Bonjour. Bonjour. Ça va mieux là. Bon bah il est temps de s'attaquer à ça. Faire une petite pause sur la 21. Et voilà quoi, faut regarder ça parce que ça fait un moment que c'est là, c'est plein de poussière. Donc le but de cette vidéo, et ben je sais pas trop. Je pense que je vais la nommer recherche de panne déjà dans un premier temps. Et essayer de localiser le problème. Bruit moteur, léger tremblement, légère perte de puissance. Donc ce que j'ai pu entendre déjà, donc je vais le mettre en route après. Alors je sais pas si à la caméra ça va s'entendre, hein, mais on a comme un bruit d'admission qui ressort dans la boîte à air. C'est-à-dire comme si c'était pas étanche niveau compression et que ça ressort par l'admission. En débranchant le tuyau de la boîte à air, on l'entend encore mieux, on l'entend bien. Donc là, direct, c'est dans le moteur quoi. Donc plusieurs choses. Soit un poussoir qui déconne, donc une soupape d'admission ferme mal, il y a un léger jour. Soit, ça peut être aussi un problème, genre le joint de culasse qui fuit entre deux cylindres, c'est-à-dire que la compression d'un passe dans l'autre. Pendant que l'autre, les soupapes ne sont pas fermées, forcément ça ressort. Voire pire, une fissure dans la culasse. Ça serait vraiment pas de chance. Allez, on va essayer de le mettre en route et je vais essayer de vous faire entendre ça à la caméra. Je sais pas si on entendra bien ou pas. Il y a de la toile d'araignée. Donc la batterie, normalement, vu qu'elle était débranchée, je pense que je sais pas, il va falloir que je la serre, ça va déconner. Ah. Bon, déjà je vais le démarrer comme ça et après je déclipse la boîte à air pour normalement le bruit va s'amplifier. Alors donc ça fait un moment qu'il n'a pas tourné. Oh, ça s'allume tout. Ventilation, on s'en moque. Comment on fait? Éteint. Là. Alors. Là, on sent déjà un léger tremblement. Alors, le moteur d'origine est assez bruyant. Donc là, je sais pas si on a bien entendu, je vais ouvrir la boîte à air. Bon, je sais pas si à la caméra, je verrai au montage ce que ça donne, hein. Mais on entend bien le plop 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 comme ça d'admission. Moi, je pense que c'est un problème d'étanchéité, de compression de soupape, mais alors après, j'espère que ça vient pas de plus bas. Après une bielle ou un coussinet de bielle, non. Enfin, je pense pas parce qu'il est quand même. Ça lui a fait l'année dernière quand il était dans le sud en vacances. Il y a peut-être 500-600 bornes pour rentrer. Et il est rentré comme ça et le bruit ne s'est pas amplifié. Donc je pense que ça serait plus bas dans le moteur, ça serait amplifié nettement, je pense.
Comme vous pouvez le constater, là-dessus, la place 0. Hein. 0, le moteur est incliné un peu vers l'avant. Voilà, hein, il n'y a pas de place, on est bien d'accord, hein, il n'y a rien. Le problème, c'est que... alors, dans un premier temps, je ne sais pas. Mais par exemple, pour enlever le couvre-culasse, là, bon, on enlève les tuyaux, les bazars, mais faut enlever le collecteur d'admission. Et pour enlever le collecteur d'admission, il faut écarter la face avant. C'est-à-dire tout ça, là. Voilà, et oui, c'est mal foutu. Et dans un premier temps, j'aimerais bien quand même prendre les compressions. Pour vraiment voir si, voilà, si ça manque pas de compression, alors là, ça sent pas bon. Si ça manque pas de compression, enfin, ça sent pas bon, j'en sais rien. En tout cas, si ça manque de la compression, on saura déjà à peu près, voilà, sur quel cylindre. Et voilà, si c'est sur un cylindre, je pourrais déjà chercher au niveau de ce cylindre-là. Si c'est sur deux, il y a de fortes chances qu'il y ait un passage de compression entre les deux cylindres. Ça m'aiguillera un peu. Dans tous les cas, de toute façon, il faut démonter là. Donc, alors vu qu'on l'a déjà démonté plusieurs fois ce camion, je ne sais pas, je pense que ça doit... Enfin si, il y a toutes les vis de remise, mais je sais pas, il y a des trucs qu'on n'a pas dû remettre. Hein. De toute façon, il y a déjà des plastiques qu'on avait pas remis là, qui tenaient pas. Et je me souviens plus trop comment ça se démonte, tout ça. Ce que je propose, c'est un petit accéléré pour le dépiotage de la face avant, parce que là, sinon, il y en a pour un moment. Alors je me rappelais que c'était un peu chiant à démonter la face avant, mais c'est illogique leur système. Parce que normalement on devrait pouvoir soit enlever les radiateurs comme ça, ou la face avant, et ainsi de suite. Mais en fait là, faut se démerder à extirper la face avant en essayant de manœuvrer le radiateur. C'est la merde. Parce qu'en fait, on vient taper en haut. Donc on peut pas lever à fond là. Enfin sinon ça force, mais on se fait chier parce qu'en fin de compte, voilà, ça, il y a ça et puis il y a ça derrière. Donc on peut pas tirer la face avant, ça vient buter. C'est très mal foutu quoi. Ou alors je sais plus si on avait enlevé ça en premier. Je sais plus. Faudra m'expliquer moi. Ceux qui ont l'habitude d'en démonter, comment ils font? Parce que c'est la merde.
Alors ça va, j'ai de la chance que le circuit de clim est vide, parce qu'il y a une fuite sur un tuyau. Donc voilà, ça va, j'ai pu y défaire, mais voilà quoi. Là je vais finir d'enlever ce radiateur, j'ai desserré les colliers. Oh putain. Vous voyez, même la cloche de filtre à huile là, c'est un peu chiant. Une fois qu'on a tous les radiateurs avec les durites et tout, voilà. Alors ça, on va le mettre là. Tuyau de clim. Là. Bon. Il y a le truc de le radiateur de DA, l'huile de direction. Ouais. Voilà. Voilà, voilà. Le jour où il faut faire l'alternateur, hein. Bonne chance. Même le jour où il faut faire l'embrayage, bonne chance. Mais bon, l'embrayage on l'avait changé avec le volant moteur, quand j'avais sorti le moteur. Même la pompe à eau qui est là-bas derrière. Donc, même pour prendre la compression, ça va être le bordel. Alors je vous laisse là. Elles sont tout au fond là-bas, les bougies de chauffe. Ah, il y en a une là. Il y en a une là-bas derrière. Ouais. Ouais. Ah, c'est celle-là la plus accessible. Ouais, c'est vrai que ça doit pouvoir se dévisser comme ça, mais où est-ce que j'enlève le... Est-ce que j'enlève le collecteur d'admission? Parce que même pour les débrancher, là, c'est la misère, hein, je pense. Donc les bougies de chauffe, on les avait changées aussi, hein, tant que c'était tout sorti, on avait tout fait, parce que vu comment c'est monté là-dedans. Parce que j'avais changé aussi le collecteur d'échappement, qui était fissuré. Donc on en avait profité, on avait tout fait. Plein de choses, mais malheureusement, voilà. Ça n'empêche pas les pannes. Ouais, bah je vais démonter le collecteur d'admission. De toute façon, ça n'empêchera pas de faire tourner le démarreur après. On va laisser la gamelle d'eau là, parce que ça goûte. Bon. Ouais, on va dévisser tout ça. Ça va me faire chier. Je sais pas où je vais y mettre ça là. Merde, ça va fuir. Ça, je vais l'enlever. Là, on ne mettra plus.
Un peu de place. Maintenant, on va passer en immersion totale, comme si vous y étiez. Oui, alors petite pause dans la vidéo. Je me rends compte, forcément, au moment du montage, que j'ai fait un peu n'importe quoi. La caméra sur le front, c'est bien. Encore faut-il bien la cadrer, quoi. Donc forcément, on voit la moitié des choses. Stabilité non activée. Donc tremblement. Et voilà. Alors ce que j'ai fait, c'est que j'ai supprimé des scènes. J'ai laissé vraiment le principal. Et bon, bah vous verrez, ça bouge un peu et c'est pas cadré. Qu'est-ce qu'on avait supprimé là? Je ne sais pas. Ah oui, la vanne EGR peut-être. Ouais. Ouais. Et je démonte tout au pétard. Ouais, et ça c'est moi. C'est moi qui avais mis une plaque. T'as pas besoin de vanne EGR. Bon. Voilà. Après. Je sais pas si je dois sortir mes spots à LED ou pas. Oh. On doit pouvoir voir clair, je pense. Ah, ça c'est des clips à la con, mais qu'est-ce que c'est que ça? Ça c'est pareil. Des espèces d'entretoises avec des joints. Fais gaffe de pas en perdre. Des bouts. Hein? Oh! Là. Pourquoi ça bouge pas? Ah, j'ai oublié une vis. Ah mais ça va mieux, hein? Hein? Allez, viens là. Waouh! Collecteur. Là. Est-ce qu'on verrait pas déjà? Dans le deuxième cylindre. Enfin le deuxième ou le quatrième, parce que 1, 2, 3, 4, 5, ouais. Selon dans le sens où on compte, je sais pas d'où on part, mais on va dire que, allez, on va dire que c'est le deuxième cylindre. Il y a de la présence de suie d'échappement ou de calamine, c'est bizarre. Les autres sont gras, mais lui c'est sec et... Ouais. Oui, on verra la compression du cylindre numéro 2 pour voir ce que ça donne. Allez. Donc de toute façon ça se dévisse bien parce que je les avais remplacés. Qu'est-ce que vous pensez de l'accessibilité de ces bougies de préchauffage? Hein? Bien ou pas bien? Hein? On en est où là? Il est où? Il est là mon truc. Bien ou pas bien? Je sais plus un jour ce que j'avais fait sur une voiture. J'avais pris les compressions et je crois que... Merde, c'est quoi qui tombe? J'avais enlevé... je sais pas, juste une bougie. Ou les 4, je sais plus, mais elle s'était mise à tourner avec le compressiomètre. Ça avait fait bizarre. Non, on va peut-être éviter les problèmes. On va débrancher les injecteurs
Voilà. On va aller chercher... Waouh! On va aller chercher la mallette. Waouh! On va se mettre vers la 505. Alors, j'avais lu vaguement VV, c'était peut-être ça. C'est pas gagné là. Comment tu veux visser là-dedans et mettre l'embout? Hein? Comment? Ouais, tu sais quoi? Le premier, on va dire que le premier cylindre, on va dire qu'il est tout neuf. Hein? On va dire que le premier cylindre, on va dire que c'est bon. On verra après. On va commencer par celui que je soupçonne malade. Bah, je vais essayer de mettre un coup de démarreur pour voir. Et bah dis donc, on va monter un cran. 25 bars. Bon, bah ça doit pas être ce cylindre qui est malade. Et je sais pas si on a entendu à la caméra, mais on a entendu le plop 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 là. En plus vu qu'il n'y a plus de collecteur. Bon. Et ben... ça se trouve c'est le premier que je peux pas visser. « 25 ». « 25 », pareil. Même plus. Comment qu'on compte là-dessus? Le deuxième cylindre était à 25. Le 3 et le 4, on a autour des 27. D'accord. Ça compresse gros, hein. Alors c'est bon aussi, hein. Ouais, pareil, autour des 27. Cassé. Cassé, quoi. Là, on a un petit conduit qui communique avec... on voit pas là, mais ça communique avec l'intérieur. Petit conduit qui se glisse là-dedans. Et moi, bah, au début, je croyais que c'était juste pour aider à tenir, enfin, à guider la patte ou j'en sais rien, quoi. À guider le truc, et en fait, non, et ça a pété là-dedans quand je l'ai sorti. En même temps, c'est très fin. Donc, va falloir que je m'amuse à percer là-dedans. Bon, c'est de l'aluminium, hein, mais percer pour extraire le bout. Et puis, ben, faut recommander une pièce. Hein. Il y a la référence là. Ouais. Bon, bah, de toute façon, il allait pas partir ce soir. Hein. Numéro 1. En dernier.
Ah. Bon bah. 25 pareil. Mais what? Bon bah on résume. Numéro 1, 25. Numéro 2, on va dire 26. 3, on est à, on va dire, le milieu, 27,5. Pareil pour le 4 et le 5. Alors, vu comme ça, c'est des compressions qui sont bonnes, hein. Par contre, ouais, peut-être que ça a un lien qui manque un ou deux bars. Ouais, qui manque un bar et demi de bar entre le 1 et le 2 par rapport aux trois autres. Peut-être que c'est un lien avec le bruit, je sais pas. Mais même si ça n'avait pas de lien avec le bruit, les compressions sont bonnes, quoi. Des fois, on a des petites différences entre les cylindres, hein, c'est voilà. Alors bien sûr, faut pas avoir un cylindre à 5 bars et l'autre à 30, parce que là, c'est pas normal. Bon, mais les différences de 1 ou 2 bars, bon. Ça serait sur un essence, on pourrait dire le cylindre est un peu fatigué, mais sur un diesel, vu que les compressions ils sont plus hautes, voilà, il y a plus de marge, hein, d'erreur. Enfin, de marge admissible, quoi, en écart. Mais peut-être que ça a un lien. Bon, là, faut que je mette en charge mes batteries, ça commence à être tout à plat. Bon, là, les bougies sont dessus. Et on entend le bruit. Donc, j'ai un fil pour éviter d'aller à chaque fois dans le véhicule. On entend le cloc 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 cloc. Le bruit sort de un des 5 là, mais lequel? C'est celui-là. Dès que je mets la main, il n'y a plus de bruit. Et c'est celui-là qui avait des traces de... Il a des traces de dessus d'échappement dedans. Et c'est sec. Les autres sont huileux. Alors il aspire pareil que les autres, il souffle pas. Mais par contre, il y a le bruit et sort celui-là. Dès que je mets la main, on ne l'entend plus. Je sais où est le problème. Donc voilà, c'était bien ce cylindre là, hein. Quand je mettais ma main, on n'entendait plus le bruit. Alors déjà, on va faire un peu de place parce que voilà, j'y ai pas vu tout de suite justement parce qu'on voit mal derrière. Attends, la lumière, on va essayer de la mettre comme ça. J'espère que ça va pas gêner. Donc là, on a les injecteurs. Donc c'est des injecteurs pompes, hein, donc ils sont actionnés par des cams sur l'arbre à cam. Voilà, tout simplement. Alors je vais enlever cette partie là déjà. En bout comme ça. Je pense que je vais putain, mais elle m'éclaire la gueule cette lampe là. Comment on peut la mettre? Ouais, comme ça là, peut-être. Je vais peut-être pas desserrer. Non, on va pas chercher les ennuis. Je vais pas desserrer
à la clé à choc. On va desserrer gentiment. Bon, quoi qu'il en soit, je n'ai pas pris j'ai pas pris les compressions pour rien, hein, parce que voilà. Au moins, on voit que les compressions sont encore bonnes, que voilà, qu'il n'y a pas de problème au niveau des cylindres et des soupapes déjà en elles-mêmes. De toute façon, dans tous les cas, il faut enlever le collecteur d'admission pour enlever le couve-culasse. Donc voilà. Allez. Ah, ça tient. Les paliers d'arbre à cam en même temps, ça se tient tout. Déjà dans un premier temps. Là-bas on a les poussoirs. Donc ça c'est mou. Déjà les poussoirs ils se désamorcent direct, hein, quoi. Ça fait comme s'il était resté là depuis 6 mois alors que je l'ai remis en route l'autre jour avant de démonter. Voilà. Alors les poussoirs, déjà, eh ben, lui il a du mal parce que il est vraiment... Ouais, eux je peux appuyer dessus mais c'est quand même raide et il n'y a pas beaucoup de distance. Alors celui-là je l'enfonce carrément plus, il est entièrement mou. Donc là l'arbre à cam il est bouffé. Mais il n'y a carrément plus de cam d'ailleurs, hein. Je sais pas comment on peut se rendre compte, en fait, là on a la cam. On voit rien, puis j'ai... Ah, ça va pas être évident, attendez. Ah. Là. Là. Il fait sombre aujourd'hui. Ouais, pour se rendre compte, en fait, là normalement on a la cam, là il en manque une partie, quoi. Normalement c'est censé aller plus haut. Là on sent, voilà, à partir de là, elle est complètement usée. À partir de là et de là. Là. Voilà. Jusqu'à là ça va, et là elle est complètement, elle a réduit en hauteur, quoi. Si on compare à l'autre, l'autre commence aussi d'ailleurs, on voit une marque là. Là elle commence de se bouffer aussi l'autre. Et elle est encore bien. Elle aussi. Toutes les autres sont... Et là c'est complètement ratatiné là. Là je commence à rendre compte que... Je sais pas si on compare les deux, on voit mal. Enfin moi là comme ça, à la caméra on doit mal voir, mais... moi là j'aperçois bien qu'il manque de la hauteur, elle est complètement bouffée. Et alors, du coup l'arbre à cam est HS. Là le poussoir il est beaucoup plus mou que les autres, hein, et à mon avis il est mort parce que ça a dû rebondir dessus. Alors est-ce que c'est l'arbre à cam qui s'est mangé qui a tué le poussoir, ou est-ce que c'est le poussoir mort qui a tué l'arbre à cam? Je ne sais pas. De toute façon il faisait pas de bruit avant ce machin, donc ouais, je sais pas. Il a fait le bruit d'un coup, donc quoi qu'il en soit, voilà. La panne est là. Moi au départ j'étais parti sur une fuite, hein, parce que ça fait vraiment le bruit d'une compression qui ressort par l'admission, hein. Mais en fait le bruit qu'on entend c'est la cam qui tape sur le poussoir là. Et forcément qui boitait un petit peu et qui tournait pas trop rond, qui perdait un peu parce que du coup la soupape elle s'ouvrait largement moins. Donc voilà. D'où les traces de suie d'échappement dans l'admission là. Parce que ça évacuait pas tous les gaz. Ça restait des gaz d'échappement dans le cylindre. Voilà. Donc voilà, bon bah bah, l'arbre à cam je m'y attendais pas, hein, quand même. Poussoir, je dis poussoir c'est possible et j'en suis pas loin parce que le poussoir de toute façon là il est rincé. Mais non, l'arbre à cam je m'y attendais pas. Je m'attendais surtout à trouver un problème de soupape ou de poussoir parce que je crois que c'était une fuite là, mais non.
De toute façon, hein, sans ouvrir, on n'est pas devin. Hein. Alors pourquoi l'arbre à cam se bouffe comme ça, je sais pas. De toute façon, à mon avis, moi, là, je pense qu'on va changer l'arbre à cam, ça c'est sûr. Et le poussoir, on va tous les faire. Parce que là, je sais pas. Là, à mon avis, on va pas en changer qu'un. Hein. On va faire tous les poussoirs. Le problème, c'est que 5 cylindres x 2, ouais, ça fait 10 poussoirs. Et l'arbre à cam, je sais pas combien il coûte. Je vais me renseigner pour l'arbre à cam, les poussoirs, et puis voir s'il n'y a pas d'autres trucs à changer en même temps. Est-ce que c'est une maladie ou pas, je sais pas là-dessus. C'est la première fois que je vois ça. Et j'ai des nids d'oiseaux dans le garage. C'est pour ça qu'on entend souvent les oiseaux chanter assez fort dans les vidéos. Mais bon, ça fait un petit peu de... Je m'ennuie moins comme ça. Je suis pas tout seul. Donc du coup, la prochaine vidéo sur le transporteur, je ne sais pas du tout quand elle va venir. Le temps que je voie pour les pièces, qu'est-ce qu'il faut changer, puis le temps d'y faire. Parce que là, c'est que voilà, j'avais un petit moment vite fait, donc j'ai pu m'occuper de ça. J'espère que cette petite recherche de panne vous a plu. Voilà. Même si toute la partie du démontage, des compressions, bon. Ah non, le démontage n'a pas été inutile. Les compressions, au final, bon, c'est pas ça qui a permis de trouver la panne, mais aussi un peu, parce que du coup j'ai été plus loin. Dans tous les cas, au bout d'un moment, j'aurais ouvert le moteur, quoi, de toute façon. Voilà. Allez, moi je m'en retourne sur la 21. Continue un peu là-dessus. Allez, on se dit à plus.